Come, madam. Ẹ nọ ma. Come, madam. Ma ọ gu wẹ mu iyẹ wẹ sẹ. Okay. Ẹhẹn. Every time, you know we face na. Koyo. Madam, ghe wa ya drive kpa ni. Mẹ wa gba ogoda o, ye wa bẹghe pọs wẹ na wa dee. Oh. Ẹghẹ mẹ ya tuẹ mu iwe zẹgiẹ tie wẹ, wẹ drive nẹ. Oh, my brother. So, you know to pick the wallet. So, I ke na miẹn some document ru wẹ, ya bẹghe the address na trace to ya dee ma. Wẹ sẹ kakabọ, Osanobua fiangbe. Do you know that mẹ ma rẹn wẹ evba ni na mu ẹfua? I sẹ owa, I wa lu owa, I check uwu imoto ẹrọ. Mẹ maybe we yọ vbe na wa mu ẹfua. Eo, wẹ sẹ. Nene wallet na. Eo, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ. Osanobua fiangbe. Eo, wẹ sẹ. Dala wa. Mẹ wa close the bank, and I'm gonna get what to level wa rhie do rhie guẹ. And the wheelbarrow rẹ ki. Okay. Okay. Ma he ya mẹ gbe na. Ah, okay. Ya rrie owiẹ vbe akhuẹ tomorrow morning, ma. Tomorrow morning. Ẹmwẹ ọ ma rre o. Okay, ma. Idẹ wa ọni miẹn wẹ. All right, ma. Ẹ wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ, ma. Osanobua fiangbe. All right, ma. Wẹ iran do. Oh. Koyo. All right, ma. Ẹ Osanobua. A wa ye miẹn Mercy, eh? Mercy ye rrọọ. Kọe, bo wa. Kọe. Kọe. Ya kpẹ. Ah, kọe. Ẹ, a ru sin. Ọkpa ni gue wa mu yọ ghẹ si moto ọghẹ. So, ẹ wa drive kpa, pọs ọghẹ na wa de otọ. I miẹn eke ni mẹ zẹgiẹ tie ẹn, drive kpa nẹ. Mẹ i kie na do bẹghe some document ru wẹ, avbe address ya ru wẹ, iran do ya gualọ a rrie owa. Evba mẹ wa ye siẹn, kọe. Kọe. Kọ. Ah, imi te a kẹ wẹ sin. Na u ma rre do rrie, u ma rrie evba oke kpa. Na wẹ I le evbare mẹ sin nian, u ma rre. Kọ vbe mwẹ. Ẹ te vbe kha wẹ mẹ te la vbe owa sẹ, I ma guẹ na wẹ wheelbarrow mwẹ, ọ wa rre ki. I zẹgiẹ ya park wheelbarrow mwẹ. Kọ vbe mwẹ, ẹ sẹ, ya wa wẹ vbe mwẹ, ya wa wẹ, ya wẹ, mudia emwi ne ọ ma yan, ẹ ọghọ. Ẹghẹ, ọ siẹ, emwi iran na ya kpe itan wẹ, vbene a ya koko ọmọ, erriọ ọmọ ya wanrre. Emwi ẹrrẹ, ẹ ma na rrie, erriọ ya koko ẹre nian. Rhunmwuda mẹ ma rhie mwẹ rre ẹdẹ. Mẹ ovbi mwẹ. Emwi ọkpa nọ khin wẹ, iye mwẹ ya kpe itan vbe ẹghẹ ni. Ọwọ ọmwa ne emwi irẹn ma ye, wẹ ta mu ẹre ọghẹrẹ. Mẹ ovbi mwẹ, ẹ rhie emwi ẹrrẹ. Emwi ne ọghọmwa, ẹ ọghọmwa. Emwi ne ọghọmwa, ọ ọghọmwa. Emwi ẹrrẹ, a ya ma. Ọmwa ne ọ wẹ emwi ẹrrẹ iran ya ma, odaro agbọn rrie. Odaro agbọn rrie, kọ vbe mwẹ. Wẹ sẹ ye. Kọ. Kọ ye. La owa ne u ya rrie evbare, le evbare kẹ wẹ. Okay, wẹ sẹ ye. Kọ vbe mwẹ. Dọmọ wa gbe. Kọ. Kọ ye. Yọ o. Emwi na ta ye, ivbi ẹdẹ ya kpe itan, wẹ vbene a ya koko ọmọ, ọ wẹ ya wanrre. Vbene I ya koko ẹre, I ma rhie emwi ẹrrẹ ẹdẹ. Ikpọnmwẹ Osanobua na vbe rhie iye ma vbe ẹdagbọn ọmọ na. Sa wẹ sẹ, iye ọghe Osa ẹkpọnmwẹ ọghẹ. Vbe ikpọnmwẹ Osanobua ye ẹdagbọn nokhuo, ọ na vbe miẹn rhie giẹ. Ọ gha re mẹ eso nọ, iran gha rrie, iran ghi rrie yo, iran ya khian ọghe iran. Ẹ ma vberriọ nian. Iye ọghe Osa ẹkpọnmwẹ ọghẹ o. Sa wẹ sẹ. Wa tie wẹ? Eni mwẹ Osaẹnọma ma. Okay, Osaẹnọma. Koyo. Come, madam. Koyo. Come, madam. Erha vbe iyọ? Erha mwẹ fi ya nẹ, iye mwẹ ọkpa kan vbe rrọọ ma. Oh, erha fi ya nẹ? Iya. Come, madam. Koyo. Wẹ ne ọ mu wẹ ya mwẹ wa ya tie wẹ na khin na. Na wẹ agbọn na na i wa ye na, ọ lọ gha ke miẹn mwẹ ẹse. Ọ lọ gha ke miẹn mwẹ ẹse. You understand? Wa vbene u ya miẹn wallet mwẹ vbe ẹdẹrriọ na, irẹn wẹ igho gha gu ẹre mobọ rre uwẹ o. But then, avbe documents ne ọ gha rre uwẹ, moreover, ATM card mwẹ na rre uwẹ. That's it. Avbe document ẹ te mobọ mwẹ mu a ya wo. You understand? But the stress, I khian werriegbe undergo, I ke werriegbe do miẹn iran. Eh? And more so, ATM card ni ne ọ rre uwẹ ni na. Ọ ghẹ biẹ so ne iran ya rrie, iran ya temper, ne iran try, ne iran get iran ti lo ẹre or not. But ọ wẹ ma ye vberriọ. Vbene uwa ya miẹn, ne uwa rhie bu iran die owa. You know? Wẹ ne I ye, ye mwẹ ma koko mwẹ vberriọ, ma miẹn ọmwa vbe otọ, I ma try ma gualọ ma vbe rhie ye wẹ. Ah, that's very good, eh? Come, madam. Ọ ma ẹse yọ gele wa khẹ. Ọ ma ẹse, ma ẹse wa. Emwi ne I ghi nọ wẹ, wẹ ba nọ wẹ mu na, de emwi wẹ ne u ba. Vbene u ye school abi tu wẹ mu na? Ah, I ye school ma from JSS 3, ẹmwẹ ya kpa school. Iwinna wheelbarrow na, ẹmwẹ wa ka bu wa ru, and ivbi ya koko iye mwẹ wa. Iwinna wheelbarrow na kpa wa. Ẹ wa wa. Ah, so poor. I na te zẹ emwi yo, eh? That wẹ, vbene I kue owa na wa ye na na, mẹ ọkpa wa rre owa na. Mẹ ọkpa vbe rre owa na. I na wẹ, ma rẹn o, te uwa like ẹre, I na wẹ, okay, so, vbene ọ vbe school ye na na, I gha rhie ruẹ ye school, number one. Igho ne u vbe do a gu mwẹ rre emwa na, u gu mwẹ ru emwi owa. Ah, mama, wa rhie mwẹ ye school, and I vbe do a stay ke owa. Ah, wẹ sẹ ma, wẹ sẹ ma, wẹ sẹ ma, wẹ sẹ, ah, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ah, wa rhie mwẹ ye school. Yes. Ọni rhọkpa. Then, uwẹ na wẹ igho ya gba ọ ghi ye nẹ. Then every month, ya vbe a rhie igho nuẹn, ne uwa gha rhie igho. U ya rhie igho ba ẹre. Ah, mama, wẹ sẹ kakabọ. Ọni sẹ, wẹ sẹ, ọni wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ. Ah, wẹ sẹ kakabọ. So, since wẹ kue yọ nẹ na, you know who is, ma wa gba ya mi ju ẹ. Okay, e wa la rọ. E wa la rọ. Gba ya mi ju ẹ. E wa la rọ. Then mi a mi obọ na. Okay, ya gu wẹ rẹn, then ya miẹn obọ. So that wa de ne ma ya miẹn iye. Okay, ma. Wẹ vbe so, wa vbe tama iye ghe. Kakabọ, kakabọ, ya wa tama ma. Ah, wẹ sẹ ma, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ ma. Wẹ, wẹ sẹ sẹ. Wẹ sẹ ma, wẹ sẹ. Kọje. Kọje. Edian ya vbe vbọ. Ọ, na vbe a tobọ mwẹ rre ne do kpọnmwẹ wẹ. Rhunmwuda vbene u ya koko ọmọ na, koko ẹre sẹ. A ghi miẹn orre vbenian na, ọ wa miẹn wallet ọmwa rrie vbe otọ. Igho rre uwẹ, with state ne irẹn ye na, ọ miẹn egbe igho ni vbe uwẹ wallet, ẹre obọ kan rẹn. Igho rre uwẹ ATM rre uwẹ, ọ ma vbe rhie obọ kan rẹn. Vbene ọ ya miẹn wallet nẹ, ẹre ọ ya rhie obọ mwẹ. Ah, mẹ wa tama ẹn wẹ, ah, a ye emwi gbe ọmwa vbe na na, ọ wẹ ẹn, ọ wẹ vbene iye irẹn ya koko irẹn nọ. Iye irẹn wẹ ne iran miẹn emwi ọmwa ne irẹn ghẹ rrie. I na wẹ, ah, a ye emwi gbe ọmwa vbe na na. I na wẹ a rre ne ọ tama wẹ ye, wẹ sẹ, okoko ọmọ na gbe. Mẹ ọkpa vbe mwẹ ọ koko khian, ẹ ghi mwẹ ra. Ọ wẹ abọ ọmọ da yayi, emwi ne ọ rre ọmwa khuẹ, ẹre nọ. Vbene I vbe ya koko ẹre ni, ẹtin Osanobua ẹre nọ, ẹtin mwẹ, rhunmwuda I mwẹ ẹtin ne egbe mwẹ. Yo vbe ya, ọ ya ẹ. Sa wẹ sẹ. Ọ, ma kere ma na ye vbe guan khian ni, wa wọ vbe tama, ọ na do nọ ẹwẹ a. Rhunmwuda egbe iwinna ne irẹn winna na, wheelbarrow. Irẹn yo ghe egbe na, ọ guọghọ egbe. Na, wẹ na wẹ egbe iwinna na vbe na na ẹ. Ọ na vbe do nọ about school, ọ kpe ne irẹn ya drop out. School wẹ JSS 3, ah. I wa ghẹ na wẹ nọ. I na wẹ ya rhie ye school. Ẹsẹ, Osa deba wẹ. Osa wẹ sẹ ye. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ. Mẹ ọkpa rre owa vbe odọ ni, vbe irẹn vbe oghian ọkpa rre owa vbe edian o. But then, iran gha rre odọ ni ni, ọ kevbe ne ye school. Then ọ vbe otọ, ọ wẹ wheelbarrow ni, ọ ni, ọ wẹ evba ni na miẹn igho ni ya gba ọ ghi yi irẹn, ya wẹ ne ọ worry, ya gha rhie igho nẹ monthly, ne ọ rhie igho. Wẹ sẹ o. Ya ya kpọnmwẹ. Osa wẹ sẹ. Ya ya kpọnmwẹ. Ya diguẹ nuẹn, ya diguẹ nuẹn erhunmwu nọ, erhunmwu nọ vbe mwẹ o. Wẹ sẹ, sa nọ ma. Wa te vbe kpe, wa vbe de te ivbi a die odọ ni na. Wẹ sẹ vbe mwẹ, sa nọ ma. Unu ma khin, unu ma khin vbe mwẹ, bẹghe nian. Tama wẹ, wa eketa nọ ziẹn egbe, ọ rhie igboloko ni fun yi. A to bẹghe nian. Eo, Osanobua, wẹ sẹ o. Wẹ sẹ ye. Unu ma, ẹyan wọ rhie aka. Unu ma ka ke wọ wu. Eo, unu ma khin vbe mwẹ. Eo, wẹ sẹ ye. Wẹ sẹ. Osanobua deba wẹ o. Udazi nọ bo, owẹn ne ọ rhie oko, owẹn ne ọ koko dee. Baba, I do rhie Osa ne ọ ma yọ vbe obọ baba ne baba, ne ọ gha suẹn khian vbene uwẹ eva sẹ odẹ. A do rhie, ọmwa do rhie ẹre nian, wẹ okhuo ni do rhie ẹre, ọ wẹ iran ya gu mwẹ gba ọghẹ. Baba, ẹ gie egbe vbe ọ ya rrie evba. Ẹ gie okhuo ni vbe gbe emwi ne ọ zẹ ne ọ na do rhie ẹre ghe iran ru iyobọ nẹ. Ne ọ sẹ evba ne ọ ma rẹn ne ọ tọ ne ọ kpẹ ne ọ na gbọn ma egbe. Ẹ gie a ka ẹba o. Ẹ gie ekhọe guẹ zẹ dan. Ẹ gie ekhọe guẹ zẹ emwi ne ọ ma ru dẹ. Baba ne u lahọ, ne u gbogbo imiẹnfan gbogbo ẹmwẹ ne u gbe ọghe oze ga ẹre. Gu mwẹ legbe ẹre gha kpọnmwẹ, gu mwẹ legbe ẹre gha rro wẹ vbe Osa ne ọ ma ne ovbi mwẹ. Okpia a da ayọn wẹ ẹse, okhuo ni, okhuo a da ayọn wẹ ẹse. Eke ne ọ rhirhi a ye vbe ẹghẹ na, Baba ne u lahọ, ne u ghi tọn a tọn, ne u ghi le ekhue a le ekhue. Ne u gie khian ọghe ne ọ wẹ ẹse, Baba, ne u lahọ, ne u gha suẹn khian vbene uwẹ eva sẹ odẹ. Orhu mwẹ na ne u ya rhie ye orhiọn, ne orhiọn gha guẹ zẹ ne ọ ma, ne orhiọn ghẹ guẹ zẹ odan. Ena mẹ nọ wẹ ẹre, ke ni bun ni bun, I ma yerre ya nọ. Ena mẹ nọ wẹ ẹre vbe eni Jesu Kristi ne Ọniọnmwafan mwa, orhu mwẹ na ya rhie ye orhiọn o. Sainọma. Sainọma. Koyo. Come on. Come on. U rhie ne evbare na? Come on, da wa rhie na. Wẹ vbe ne tama wẹ ni wẹ ya gha rhie igho na every month. Wa rhie ne igho. Ni. Ẹ na kena. Ah, wẹ sẹ ma. I really appreciate ma. Wẹ sẹ ma. Wa na miẹn Maki ne ọ rre obọ na. Wẹ, Maki ne ọ rre obọ na, ọgbẹn ne ọ ke a rrọọ, I je mwẹ wẹ ta wa biẹ mwẹ biẹ ma. Ta wa biẹ wẹ biẹ. I have no problem, ma. Oh, no problem. Okay, ma. Iwe yin de ori yi je mwẹ ma. Wẹ sẹ ma. Sainọma. Sainọma. Come on. Ne Maki ni sa. Maki na. Uwẹ, no, no, uwẹ ijo ta bi wẹ bi. Wẹ ta wa bi na. I have no problem, man. Ya o ni mi ijo ẹ. Okay. Ya mi, there are certain things the man you ma gbata. Okay. Ma, you look worried. I have no problem. Alright. Anytime why I'm be watching, ma gba wa, yeah, ma. Alright, ma. Kọje. I rre do miẹn ruẹ ye. Ya ye emwi rhọkpa. Ẹ wa emwi ne ọ wegbe vberriọ. Just that, emwi eso ne I miẹn vbe egbe Osainọma. I ya yi gha to emwi vbe wẹ emwi dan. Ẹwo, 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 ẹwo emwi dan at all. Ye, na, ẹgu I khian nọ ọta na. Nọ mwẹ emwi mwẹ. Ẹgu. Wọ gele wa biẹ Osainọma. Okay. Emwi ne ọ sẹ ne I na nọ ẹn, ẹghẹ ne I na wan dee, I ka rre igue Agboghidi, evba ne I na wan. So, ọkpa nọ, emwi eso na rhie egbe kan egbe, I na do hanmwa. Ọ ye ẹse, vbọ sunu, te u gualọ mwa? Ẹo, I gualọ mwa zin egbe. Igue na wẹ dia? Igue na stage. Anything? La owa erha mwẹ ọre odaro emwa ni, although mẹ mobọ stay igbe mẹ wa vbe rre. But anyway. Eni mwẹ ẹki na do ẹse. Anything. Uwẹ na wa nẹ mọta na, you know. Ọ ghe nẹ mọta sha. I wa dẹrẹ wẹ na na, wẹ wa ye, wẹ wa rọ. Yeah, ti do miẹn wẹ wa later. Wẹ ti rre do miẹn mwẹ, sokpan te vbene ọ diọn ẹ i stay ke. But wẹ ti do miẹn mwẹ. Vbe uwa wa je vbe ẹvbo na? Owa erha mwẹ rre odaro vbe odọ ni. Owa ni na sa ke sẹ ẹzọ tiẹn ni. Evba ni owa erha mwẹ. Ọ dọ wẹ ni? Ọ dọ wẹ. Ni su wẹ na. Wẹ ẹgbokho. Ẹgbokho. Ọ ma nian. Ẹmwata, I ma wẹ ẹdẹ, okpia ma ghi rẹn wẹ na dẹ. I ma vbene ọ ye, ẹ i ghi khama wẹ vbe I tama. Mẹ i ya yayi, u ma wẹ ẹdẹ, vbe wẹ wa zẹ ọsẹ na, uwẹ u ma, okpia ma yin wẹ ẹdẹ. Ya mwẹ yi, okpia ma yin wẹ ẹdẹ. Ẹmwata tama wẹ. Mẹ sẹtin ye uwẹ yi ọtẹn mẹ sẹ evba nọ. Sabo, ya mwẹ yi. Adeghẹ u kha vberriọ nẹ, I gha mu egbe mwẹ nuẹn. I gha mu egbe mwẹ nuẹn la wowo. Te u khian vẹn te dandandan wẹ, u khian sẹ mẹ rae, I gha mu egbe mwẹ nuẹn. Mẹ na vbe rẹn wẹ okpia ma yin wẹ wẹ, de mẹ a rhie uwẹ wa zẹ vbe okhuo ne mẹ a rhie. Ẹmwata. Adeghẹ u kha vberriọ, Sokpan ọ ma ya mwẹ yi, u bẹghe ẹre nene. Uwẹ na wẹ rhie owa na ma, ẹ tu ya fika zẹ egbe nọ ka o. Ẹ o, I ma nọ te vbe do agua nọ rhie owa. Ne uwa rhie owa, irẹn vbene I hẹn ya ruẹ, ne I na ti understand. Imẹ a wa gu ẹre wa zẹ okhuo. U ka vbe ta vbe ẹdẹrriọ, ọmọ, u bẹghe ẹre nene, I khian do rhie owa. Yo. Ẹki! Ẹki, vbe ọ ru wẹ? Kọ, vbe ọ ru wẹ? Ne dia de ke sunu a ghe wẹ. I ma vbe egbe ru mwẹ. Ah, u ma vbe egbe ru wẹ, ne dia de. Vbe ọ ru wẹ amwa na? Ẹ o. I wa ru amwa na. Sister, iran ma o. A ma kọ nuẹn. I wa ma kọ nuẹn. I? Te ọ na ma kọ nuẹn. Ẹ o, akpọnmwẹ Osa o, ẹ ọ na ma kọ nuẹn. Khian wu, na bu ẹre. Khian na rrie odọ, na bu ẹre. Khian wu, khian wu, khian wu, khian wu, khian wu. Khian wu. A o, khian wu. Sister. Khian wu, khian wu, khian wu. Khian wu, khian na mu ẹko lọ tia, tia, tia. Tia, na ma la tia. Sa, ara wa. Sabo. Sabo! Mẹ nọ. Yẹn na hin na. Okay. Madam, what's Brother, ọ ma ko niyẹn. I rhie ẹbu ẹre na, I ma ni dẹgbe miẹn owa ima. Ẹ la mwẹ owa o. Ẹki, vbe ọ sunu? I rhie ẹbu ẹre sa. Ẹki, ẹ i la mwẹ owa gọda fo wẹ. Wẹ. Iran ma nuẹn. Wa na miẹn wẹ mẹ wẹ i mu ẹko gie na. Ọ wẹ ọta mẹ mẹ ghi gba khian ne uwẹ mwẹ ghe ọse ha. Sabo, mẹ na hama uwẹ wẹ imẹ gba khian ha. Ẹki, mẹ a dẹghe eke. Sabo, I ma hama wẹ. Ẹ wo hama uwa rhie mẹ ye owa zẹ vbe ọvbokhan wẹ a. Mẹ wa dẹghe eke wẹ. Oya. Ọ vbe fo nẹ o. Sabo. Sabo. Mẹ na tama uwẹ. Uwa rhie mẹ zẹ vbe ọvbokhan. Emwa na, emwa na si ashi, emwa na si ashi. Ovbi mwẹ, emwa na si ashi o, emwa na si ashi o, emwa na si ashi o, emwa na si. Hey, ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ o, emwa na si ashi, emwa na si ashi o, emwa na si ashi o, emwa na si ashi, emwa na, emwa na, emwa na si ashi, emwa na si ashi. Hey, ọghọ mwẹ fo, ọghọ mwẹ fo. Ẹgui ye o, ẹgui ghi nọ, egbe ọta ni. Wa wẹ, ẹvbo da, Osanoma, wẹ ọbe Osanoma, ẹ worry. Just that, eke ne ima kini wa ye vbe egbe ẹre, erriọ wa wẹ a rre evba ni vbe egbe ọmọ ni. Ọni sẹ ne ọ na confuse mwẹ. Ẹgui ye o, ẹgui. Ivbi a ye, wa do rhie mwẹ ye usẹ rre. Iye ukpọn ne ọ ma vbe ẹdẹ nẹ na, wẹ nọ. Erriọ ọ gha ye, iguagbo ghi di ni, ẹ i miẹn vbe a ye. Erriọ ya sunu. Ọ vbe tọ vbene ọmọ ke emwa na vbe. Ọmọ na mẹ dẹvẹ ki. Ọmọ nogie. Ọmọ nogie. Ije, wẹ sure wẹ ọbi mẹ, wẹ iye mwẹ. Osanoma. Ye, ye. Osanoma. Everybody come here, don't touch me. Osanoma, la owa, la. So, vbe erha mwẹ a ye na? Erha, I ho owa ẹre, I ho owa ẹre. But for a very long time, I miẹn ọẹn. I ma do rre agbọn, I ma do rre agbọn. I ho owa ẹre. Ọ ma wa rhie mwẹ bu ẹre. Mama. Osanoma. Osanoma. Aro wa vbe dia o. Vbọ ye na? Kọ. La ọmọ ni te nẹ mọ ẹ. Ẹ Osabo. Ọkpẹn ni kha na ẹ, ọ ye wẹn, ọ ma kabọ tan gbe, ọ khuikhui. But ọkpẹn ni miẹn sẹ o, ma ghi rẹn de ọmọ egbe nẹ. Okay, Osabo wa kha nọ. Erha ọ yan owa na, ẹyọn ọmọ ọdiọn mwẹ obọ erha. Osabo kha na, ọ wu nene ikpia dee. Wẹ ye Osabo ni ma kha na wẹ kha? Osabo I kha tọ, ọ wu nene ikpia dee. Ọmọ rhie okhuo ke wu. Ọ rhie okhuo iye mwẹ ne ọmọ ọkpa kọ ya wu na ke wu. Ọnii rhie ma wẹ, ọtẹn mwẹ ne okhuo wẹ khin. Iye ẹvbo na. Iye a rre, tama wẹ emwa eso sẹ emwa na ya do nẹ emwa na. Ma werriegbe rre. Na rre ne u gia kpa, idọ gha dan nẹ, ghi rẹn do rhie oko. Ne u gia kpa. Oga, you get load? Sierra. It's a long story, long La do la moto, ne wa wẹ, no kwa lu sẹ, la moto. Why worry, why worry, why worry? Eh, ma de, wa de, wheelbarrow ji kha, ma de. So, mi wẹ, iye uwẹ wa mwẹ ẹvbo. Wẹ wẹ na wa do a fi wheelbarrow. Erha ima miẹn, my brother. Agbọndinrin. Ọ vbe surprise mẹ. Ó dùn mí wá mo ṣe. Agbọndinrin gbe. Ẹ ò mú da yẹn wò. Vbene uwẹ vbe titi sẹ vbe Ẹdo na, ewe vbe mu ẹmọ ti wẹ wa rinmwian. Unu oje. Vbene soso ye na, mẹ understand ọghe irẹn wẹ ewe vbe mu wẹ. Ẹ rhe wẹ yin, na rhe ki, rhunmwuda rẹ kama ẹvbo na wa. Ẹ gu sẹ fo wẹ dagbọn wẹ. Sẹ fo a o. Uwẹ ye te nẹ wẹ. Iran kele wẹ ne iwẹ nẹ wẹ ọ gha rre moto skoki a ju, ọ wẹ na wa. Ẹ ghe ọnii ọkpa ne iwẹ nẹ ghẹ bo owa, ọ gha evbuku. Ọ khian. Ọ khian. Wa, ẹ wẹ. Wa dia khian wẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Sẹ mwẹ wheelbarrow ẹ nẹ, sẹ mwẹ wheelbarrow ẹ. Wẹ unu gba mẹ gualọ uwa sẹ kini sẹ. Sẹ mwẹ wheelbarrow ẹ. Osanobua vbe do bless mwẹ. I vbe ghẹ, ima ya gba vbe khian, ima ya gba vbe a ọzo. So, mẹ khian ba wa su uwa vberriọ. Ọna ma, my brother. Iye mẹ, ọ mwẹ company nọkhua. And irẹn ne imẹ viọ uwa rre evba ne iran employ uwa, wa miẹn eke na winna. Hey. Every month, a pay uwa 50, 50,000. Week, every week, a vbe a rre allowance ne uwa. Ugboma. Igho rre, igho rre, hey, winna wa o, winna wa o. Ugbaro wẹ ni. I wa rhie wa yọ ne ọ balance gu mwẹ, do deba na. Ẹ fi kpọ. Iye wẹ mẹ baro. Ẹ, what's that man turn? Son man don make am. Why you tell me wheelbarrow? Fine boy. Ọwa ma. Iwa. Wa rhie emwi, wa rhie emwi, wa rhie emwi, wa rhie emwi. Where's my brother? Ya miẹn wẹ miẹn gọ ni ba. Good day, my fans out there. My name is Gabriel Osakpọlọ. So, I na rhie na do kpọnmwẹ etẹn mwẹ ne okpia, etẹn mwẹ ne ikhuo. Ke ne ọ ru iyobọ mẹ, ke ne ọ ma ru iyobọ mẹ, I na rhie do kpọnmwẹ uwa ya. And I'm going to thank my boss, Sylvester Uwadia, for support and everything, and also going to thank my great director, Murphy Sly, Murphy Sly, for the encouragement and everything. The production was successful. I'm the producer of this movie. Yeah, thank you very much, my good people, our fans out there in diaspora. My name is Murphy Sly Okoro. By the special grace of God, I'm the director of this movie. So it's a true life story, a movie that you can watch and get yourself warmed up. So I just want you guys to watch and share this movie to your friends, your loved ones, your family, you know, to encourage us to do more. So, and please subscribe to the YouTube channel, Sylvester Uwadia YouTube channel, for more of our interesting films. Thank you very much, and a special thanks to all my cast and crew. You know, most the highest thanks goes to God Almighty for giving us fair weather to record. You know, all throughout the production, there was no rain, nothing, no fights, no insult from the cast and crew. So I must thank God for that and thank my cast also.